Pantéléia. Des murmures lointains s'élèvent des rivages. L'écho répète, oreille et bouche des grands monts, les fiers hennissements des cavales sauvages. Une ardeur dévorante a séché les poumons du troupeau qui se cabre en masse échevelée, et leurs yeux sont pareils à des yeux de démons. Le poitrail palpitant, l'encolure enflée, elles fouillent le sol de leurs naseaux sanglants, plus promptes que ne va la sagette envolée. Elles vont, sans relâche, et les sveltes élans qui franchissent les blés sans encourber les tiges, les fins léopards auprès d'elles sont lents. Le vent et la poussière effacent leurs vestiges. Devant ce tourbillon sombre comme la nuit, les immobilités sont prises de vertige. Vol effréné, torrent d'épouvante et de bruit, où vont-elles? Où va le troupeau des cavales? La montagne s'ébranle et la forêt les suit. C'est que voici le temps des fureurs estivales, l'instant du rut, appel lointain de l'étalon, fait tressaillir d'amour les superbes rivales. Et le désir leur met des ailes aux talons. Leur amant est là-bas, parmi les herbes jaunes, derrière ces taillis qu'émonde l'aquilon. Rêveur, sur le penchant des monts vastes cônes, où, seuls, dans les sapins frémissants comme un luth, les aigles rois ont fait leurs nids qui sont des trônes, et sans cesse enivrés d'amour, cherchant le but, par les rudes chemins sous le ciel en flammes, s'élance le troupeau des cavales en rut. Pareil, durant ces nuits où l'être entier se pâme, sous les baisers ardents de la muse, pareil, vers l'idéal lointain nous allons. Ô mon âme, nous allons, éveillés des terrestres sommeils. Notre élan, qui s'accroche à des broussailles d'astres, ainsi que des cailloux, fait rouler les soleils. Vers un palais d'argent aux lumineux pilastres, l'étoile d'Orion nous guide. Clair flambeau, le lest humain s'écroule en ténébreux désastres. De la vie échappée sans entrer au tombeau, l'homme plane, et l'amour, rite de l'âme extatique, s'échauffe à la splendeur fécondante du beau. Les Édens parfumés comme un bois de l'Attique, l'air où plane l'autel du mystique Baal, s'ouvre et nous passons, tourbillon frénétique. Le lyrisme mugit comme un vent boréal, dans l'alcôve d'azur que l'étoile bigare, l'âme un instant s'accouple au farouche idéal. Puis enfin, retombée à terre, elle d'Icare, nostalgique du beau qu'elle entrevit ailleurs, garde un divin amour où le rêve s'égare, de l'étoile et du ciel, de la femme et des fleurs. Cypris, fille de l'onde, adorable chimère, immortelle aux yeux noirs, reine au cœur indulgent, qui mirent ta beauté dans les hymnes d'Homère. Tu courbais sous tes lois les grands monstres nageants, près des rochers moussus où Molpéa repose, et les bêtes des bois léchaient tes pieds d'argent. Et les oiseaux, légers habitants de l'air rose, ton notre œil, sous la nuit, à peine su l'essor, la blonde mélissette au sein des fleurs écloses, la gazelle qu'au fond des bois trouble le corps, à tes travaux charmants soumis avec délice, t'adorait, Vierge auguste à la couronne d'or. Sur la crête des monts, Diane aux jambes lisses, qui,
fier et dédaignant le cœur mélodieux de ses nymphes, conduit les aboyantes lys dans le bois où l'attend le faune insidieux. N'évita point ton joug, ô terrible Aphrodite, et par toi les désirs naissaient au cœur des dieux. Les hommes, enfouis dans leurs fanges maudites, s'agenouillaient en foule à tes autels divins. Le débauché qui rit, le sage qui médite, le poète qui va, troublé de songes vains, écouter la chanson des brises parfumées et respirer la nuit douce dans les ravins. Le conquérant farouche enivré de fumée, le bandit qui s'embusque au détour du chemin, les taillir au peplum agrafé de camées, les vierges, la bacchante aux lèvres de carmin, au col enguirlandé de pampres, et, dans l'ombre, les filles de Lesbos qui se tiennent la main. Les jeunes gens, rieurs, les vieux à l'âme sombre, ceux qui vont à la nuit, ceux qui viennent au jour, à travers tous les temps, en tous les lieux, sans nombre. Qu'ils aient, à leur pâle où s'éveille l'amour, vu l'aube redorer les montagnes d'Asie, ou faire étinceler les glaciers de quai Armour. Qu'ils aient brûlé leur âme aux genoux d'Aspasie, ou nourri de leur cœur les filles de Paris, ces succubes divins que rien ne rassasie. En ce temps où le musc et la poudre de riz attachent aux jupons soyeux des amoureuses, le troupeau suppliant des jeunes gens épris. Tous, la poitrine sèche et les lèvres fiévreuses, par les 1000 sentiers que l'homme se fraya, sur les sommets brûlants, dans les plaines poudreuses. Dévorés d'une soif dont plus d'un s'effraya, tous buvaient ta splendeur, aux beautés surhumaines, Aphrodite, Astarté, Madeleine, Freya. Mais Astarté, Freya, Vénus et Madeleine ont dédaigné l'amour des hommes. Et, le soir, à l'heure où des sommets tombe la nuit sereine, sur une cime, ensemble, elles vinrent s'asseoir. Le souffle qui passait les surprit enlacés, et, blanche, les porta vers le firmament noir. Elles prirent plaisir, les belles fiancées, à regarder la nuit d'étoiles cérisées. La nuit enveloppa leurs formes balancées, et, pâles, savourant l'extase du baiser, on vit leur corps épris, ceint d'une lueur blonde, lentement se confondre et se vaporiser. Il ne demeura plus qu'une écume féconde, blanche vapeur parmi l'air immatériel, et, surpassant Vénus, perle éclose de l'onde, Pantéléia naquit de l'écume du ciel. Pantéléia, flocon d'azur, je vous salue. Dans le bois où les vents mugissent en courroux, au pied de la montagne énorme et chevelue, sur les rocs sourcilleux, dans les taillis de houx, dans la grotte où parmi les lierres et la mousse, rêve paisiblement l'auguste lion roux. Près du ruisseau jaseur qui suit la pente douce, des coteaux, à travers les bleus myosotis, sur le pic où l'éclair, lame de feu, s'émousse. Dans l'ombre où le serpent, brisant les feuilletis, près des restes broyés d'une louve poilue, digère, par le chaud soleil appesanti. Partout dans les bois, la mer mamelue fait pulluler la bête et fait germer les glands. Pantéléia, flocon d'azur, je vous salue. Vous n'avez pas laissé, reine, vos talons blancs, se poser sur l'autel d'où notre encens s'élève, et nul n'a vu s'ouvrir vos yeux étincelants.
ceux qui portent le luth, ceux qui tiennent le glaive, auraient pu vous chanter et mourir à vos pieds. Vous n'avez pas voulu. Nul ne sait votre rêve. Nul ne sait vos amours vainement épiés. Mais, un soir, l'œil pris de ténébreux problèmes, au-dessus de la ville éteinte vous planiez, et votre voix émue les crépuscules blêmes. Je ne descendrai pas de ma sérénité, hautaine, pour poser mon talon dans la fange, et nul ne me verra dormir à son côté. Nulle voix parmi vous ne dira ma louange, et nul n'arrachera de mon cœur les aveux. Chétif, que pourriez-vous me donner en échange? Vainement sur l'autel l'encens avec les vœux s'élève, éparpillant de suaves arômes. Plus doux est le parfum qui sort de mes cheveux. Les pilastres d'argent qui soutiennent les dômes sont moins beaux que le cèdre au fond des creux ravins. Les arbustes des bois sacrés, et non pas les baumes, qui s'écoulent en pleurs de mes membres divins. Je ne veux pas m'asseoir sur la cime du temple, et je n'inspire pas la voix de vos devins. Sous la roche profonde et parmi la nuit ample, immobile, à travers la fureur des vents noirs, dans ma solennité, seul, je me contemple. La nuit, les amoureux, dans les doux promenoirs, enlacent mollement leurs bras et leurs pensées. J'ignore les plaisirs comme les désespoirs. Les hymnes du poète, aux lenteurs cadencées, exaltent la valeur des jeunes hommes bruns, et chante vos vertus aux pâles fiancés. Mais les rythmes du luth me seraient importants. Tous les peuvent entendre, et ma soif d'ambroisie ne veut pas s'assouvir aux abreuvoirs communs. Vous passez aux genoux de la femme choisie, les sombres jours d'hiver, les claires nuits d'été, ruisselantes d'amour, votre âme s'extasie. Si je daignais un jour en votre obscurité luire, vous laisseriez vos plus chères amantes, mais votre amour n'est pas digne de ma beauté. Elle dit, et les bois, aux grondes les tourmente, la revire, lassée et croisant les genoux, s'étendre mollement sur les gazons de menthe. Dans les antres moussus, dans les taillis de houx, au pied de la montagne énorme et chevelue, où vague lentement l'auguste lion roux. Pantéléa, flocon d'azur, je vous salue. Le grand lion disait « Vois, tes cheveux sont blonds. Comme toi, je porte une crinière blonde. Pantéléa, je t'aime et nous nous ressemblons. Comme tes yeux reluisent, ma prunelle profonde, ta marche lente imite, en ses balancements, mon allure pareille au mouvement de l'onde. Si tu voulais m'aimer, perle des diamants, tu poserais tes pieds sur mon échine rousse, sans crainte, et je serai le plus doux des amants. Pour te parler d'amour, ma voix qui se courrouce trouverait des accords divins, et, sur le sol, humble, je lècherai l'ongle blanc de ton pouce. L'aquilon qui passait interrompit son vol, et dit, « Penses
Pantéléia, je vous aime. La brise, de moins tendres baisers, frôlerait votre col. Je vous aime. Laissez à mon haleine éprise le soin de dénouer vos cheveux. Et ton cœur est plus dur que le roc où mon élan se brise. Si mon souffle pouvait attiédir ta rigueur, si tu voulais m'aimer, blanche parmi les blanches, tu suivrais dans les airs mon tourbillon vainqueur. Je te soulèverais doucement par les hanches, et seul, à la hauteur sereine des glaciers, nous irions voir rouler les grandes avalanches. Les serpents dont les nœuds, pareils à des aciers, luisent, disaient, cachés parmi la pâle mauve. Je rampais après vous partout où vous passiez. Je respirais la nuit, dressant ma tête chauve, les émanations de vos seins onctueux. N'écoutez pas le vent, fuyez le lion fauve. Je suis plus fort que lui, je suis plus vite qu'eux, et moi seul je pourrais vous donner la caresse de l'enveloppement humide et tortueux. Un doux myosotis, près de l'enchanteresse, s'éteignait sur le sol de brun vert chevelu. Pantéléia, je meurs, ton poids divin m'oppresse. Peut-être, pâlissant déjà, s'il avait plu, j'aurais pu vivre encore jusqu'à la nuit prochaine, mais je meurs près de vous ainsi que j'ai voulu. Sur les pics où le rude Aquilon se déchaîne et fait mugir l'écho dans la sublimité des sphères, s'éleva la forte voix du chêne. Tel que sur l'humble saule et le frêne argenté, plane mon front, de même au-dessus des plus belles, se dresse fièrement ta grande vénusté. Les timides enfants dorment sous les ombelles. Viens rêver dans mon ombre immense, et que le vent secouant vain ma force et ta beauté rebelle. Je t'aime. Souviens-toi, déesse, que souvent j'écartais de tes yeux les rayons et la brise, lorsque tu reposais sous mon dôme mouvant. Quand les oiseaux chanteurs menaçaient la cerise, de ta lèvre, un rameau tressaillait, la laissant de reprendre son vol, craignant quelque surprise. Viens, je te donnerai pour décorer ton sein des glands encore verts, de belles feuilles lisses, et ton bonheur sera mon unique dessein. Les abeilles sortaient à demi des calices. Pantéléia, je t'aime et je ferai du miel dans ta bouche, alvéole aux humides délices. Pantéléia, disait le nuage du ciel, je t'aime et je voudrais t'enlever dans l'espace, vers les palais d'azur où sont les ariels. Je t'aime et je suis doux, dit l'épervier rapace. Je t'aime et je suis fort, dit le ramier tremblant. Je t'aime, dit le sein des colombes qui passent. Pantéléia, disait la lune au front dolent, sœur des étoiles d'or, tes farouches prunelles effaceraient l'éclat du Sirius brûlant. Fille du ciel, remonte aux sphères maternelles, et l'homme émerveillé nommera de ton nom l'étoile qui lui rabelle parmi les belles. Mais Pantéléia, calme, a fait signe que non. Ce fut tout. Et la nuit redevint solitaire. L'astre, dans l'onde noire, éteignit son reflet, et le grand chêne dit au lion de se taire. Seul,
Pantélia, qu'une flamme brûlait, se dressa lentement sur la mousse flétrie, et dans la solitude elle se contemplait. Elle se contemplait avec idolâtrie, son regard indolent, nuage où dort l'éclair, mesure de son corps la belle symétrie. Ses deux bras arrondis se frôlent parmi l'air, sa tête fière plane, et son âme se noie dans l'éblouissement céleste de la chair. L'aile de son désir a découvert sa voix. Elle s'élève enfin, bondissante d'orgueil, vers la sérénité profonde de la joie. De chauds rayonnements l'attirent, son grand œil s'aveugle à voir de près l'idéal, temple auguste, dont elle est à la fois la vestale et le seuil. Nul amour n'a courbé ma volonté robuste, et sur le piédestal de la virginité, seul j'ai vu briller les splendeurs de mon buste, comme la mer le rêve à son immensité. Puis elle s'accroupit, d'elle-même éblouie, blanche, sans mouvement, neige, marbre sculpté, et le ciel contempla cette extase inouïe. Épilogue. La tombe et la nuit m'ont quitté. Vienne la femme qui s'émeuve sous mon baiser ressuscité. J'étais pareil au lit d'un fleuve, dans les jours brûlants de l'été, sec et morne, attendant qu'il pleuve. L'ennui du mal m'avait hanté, mais j'ai triomphé de l'épreuve et rompu le joug détesté. Mon désir de nouveau s'abreuve aux pures sources de beauté, et je répands mon âme neuve dans un amour illimité.